Hi guys, Rongker akardom. Kardom dei, kardom, kadokave aphan kardom, kardom. Happy enjoy. Rongker Day. Jo, alanglitum korte lo lake. Korte lo, alanglitum kachinghonso kali. Lapen happy enjoy. Thank you, aphan bidai lo ya, nang bang ke. Lo bhai lage. Oh. Ox, ox. Test lo, guys. Yo. Oh, me alo lagi ya. Okay. Rat don, lang rat don, jasemet pini abangke than ase karkli arni lo, lasi kadokave aphan sitame ningkan kimi lo nelitum ke, lasi kadokave aphan sitame, nanglangdunver korte ingjir do-an aphan sitame choro lo lapen nanglangdun thorpo ningje thekmono. Kedak abangke. Oh, hey, iman labai kimung, kimung aphan bang lo. Labai kimung aphan bang lo. Labangke kapanong vek abangke penang, la rat apharman, la phole kasu lapen lason hormu nangkerapdun abang pu bangphi atum aphansi panong lo, labangke kimung si pong pong thon ampo apong lahen lo ya. Lasi komane jongsi lason ning keme pen arap ni dolang pulo tangte lasonsi pong pong long pon thupo. Mo ning kevangji ningkan sitame lalo jo. Kedun kedang lok lo jo. Kedun kedang. Hormu jaton thik lalo, puna bai kephi, vo kephi. Puna abangke aphek kelip risomar atum. Sonsi jo. Hadak abangke han kelep. Sonsi duty dorep lo. Hadak abangke ok angthan dolo, vo kephi dolo. Sob dolap lo. Ante sob angton si lo. Penang abangke duty kethak rep lo. Bang lo, labangke hem aphan bang lo. Labangke chutney banaipo. Aphek angthin, akeng, aphu lahai lo labang. Oh. Wow, tasty lo guys, tasty lo lake jo. Jo. Labangke local avo bang lo, don atum jo. Aphu aru rang kebi bang lo labangke jasemet. Bi phi bang lo don atum. Thana apharman. Mai phak ok bang lo, phak ok tun bo pe lo labangke. Labangke aphek, phak ok aphek. Labai kedun kedang lok la don atum jo non abangke. Lasi kadokave aphan sitame ane paklang pon bom pon nanglangdun thor nang teng ni don sitame. Oh, kedun kedang lok lang jo non si ok aphek. Ok aphek kedun lok lok lang jo. Phak ok aphek lo guys, phak ok aphek lo lake jo, latest lo guys jo. Jo, jo, guys, jo, jo. Ingjang tam do jo, jo. Sorry, ma jo. Thek vik jo, jo. Amuka jo. Wow. Okay. Tumala huna ro de koma lang pong kecham pen de abangke jo available lo jo. Lang pong cham pen de abang available lo nelitum abangke, la nelitum arong jasemet met abangke jo. Lang abangsi available. Jo, lang pong sitame lahai lo. Lang roi lang dokok pulo alam abangke. Jo, putimung sangho alangli chepadukpik lake jo, kedeng un lok lo. Thap ong adik ong sita lang hedi. Jo, chepaningding de. Latum abangke kecham lo, kangsam abangke chechak un lo atum ke. La please lo thap thot atum ke chechak un lo. Ahok la ke, alang ahok lo. Jasemet pet penang abangke nelitum arong la Rongker kesadi ajo masi jasemet pet Chojun Bia aphai mate lam klar ke nelitum abang dak nelitum arong abang jasemet pet chepaklar mati di, lasi lapuson ahut abangke Chojun abangke don therok di, don therok anpar ke adam asar abang neli hem ta doji lapen ke jasemet pet Tokbi hem ta do, lasi don nilo adam asar abang lapen Chojun abangke don therok si nelitum arong abang penang abangke chun pon nangpo lapen pachun ponpo. Lasi kadokave aphan sitame un-an paklang ponpo, neli deng nasi tangma, riso ejang, sarmar risomar angton kethak dokok mati di, halabangso ahut si nangtum nangsi an tulong. Lasi jasemet pet pini abang nelitum Rongker than havar Rongker lo don atum lalo. Tangte don atum cheng meju do-an nanglang bom non abangke kechopo apot ang. Okay, don atum non abangke rong arat atum ta ingni pet lo jo. Non jasemet pet kebak tang lahai lo jo. Jo angton pakka. Damsai lo. Chal. Pilo bhai lage? Oh. Ox, ox. Test lo, guys. Jo. Sak ok. Bi ok. Bo ok. Boiler ok. Aphek angthin. Sob dorlap lo, guys. Me alo lage ya. Avelo ti lahai ke, nonke kakak lo non mat ke. Aphek, jo. Latest side lo guys, jo, nangle bom lo jo, item abang kam bom lang non si. One item do ini ke pok along si chinipo mo anta. Okay guys, non abangke mari thikpo pon de lo jo, arat do piran jo, live phi, re perai ta dolap lo. Abang mari thikpo. Kadokave sitame chemi don, nanglang dunpo sini ke. Jo, risomar kangthir atum jo. Choran aboha along tip tip bok lo non abangke. Non abang an pakan. An pakanpo angdeng lo. Ola abang hedi ho. Ja. La monit atum chebai aphan lo la. Mesen lo, mesen lo. Ja. Oi, lang, lang, lang. Oi, lang, lang. Klem sedami. Ala, anda pini no kumari ho la. Nangtum kren. Film tu pada lang. Anak pun mano dah Abdul nang hopu. Lahai, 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 apuru rang talo. Horpu le lo malah ho. Horpu lang tak. Oh, nak tenang jadi. La, anam petang sa lo pulote la. Ole, tulang sa nang de. Tu, ma, tu, tu, tu. Ele horlang neng buta. Ta, anam petang de, horlang. Tulang ipang le, lapu tulang sa nang de. Neng o cheng le. Oi, lahai ta chumi di korni. Hije rak rak nu. Dola. Wari, wari. Horta weng dung prui nu kemari. Oh, dung prui nu. Dung prui nu. Long live, Risomar zindabad. Mesen, klem mesen ni. Re jang bom ji le. Risomar peno kojang pulang. Ada, ini ke pinsomar atum ada kove lo mati. Arsomar atum ada bichi lo mati. Pinso atum abangke ithoi na. Aru atum abangke bata hini. Torpi. Torpi. La, hello. Arloso atum. Alam nangthanpo. Dei. Non ne pina so alam mak non mai tong mak ke ghotona sali bom masa na than. Ala di chelang bom na do mak. Ala kove ni mesen ke sangsi ke. Lang bom na mesen na. Dokan ta mesen, dokan ta mesen. Okay, mali, deng ahoi bai tangtang lo, non abangke ladak abangke bidai lo, penang than thili karkli abang ta mesen lapen ke langroi langjeng sitame mesen, hengpiteng aphan aldeng alok sok gato ke sitame mesen lo, lasi penang abangke choro parlo, arnam aphan sitame choro terhang pen nelitum je tu kali kenangsot abangke mepon sen lo penang abangke, lasi kadokave aphan sitame than pachinilo don atum. Non abangke jasemet pet an pakanang deng risomar atum sitame adeng ahoi tang lo lapen risomar atum ta pon sik kedang kechepaduk abang pu bangpi atum sitame nong kecho jun sitame tangpon bomlo, lasi pini la-an si repon chek po, lasi kadokave aphan sitame nangdun pajun thui apot choro parlo don atum, bye bye. Kadokave sitame mesen lo non abangke jo. Kadokave aphan ta pakka lo, alanglitum tame jo. Rong asar, kurusar sob kadokave sitame dak si do-ik laplo non abangke. Sitame angdeng ahoi tang laplo, kecho jun sitame tang lo, non keprat jap porlo jo don atum jo. Abangke than thili kebidai lo jo non abangke jo. Ajarong risomar alo dei guys ya. Biar bo. Yo, laso lang penap along, asabun nangpaklang hot penap along so lang along pun nang. Pini ke Rongker. Kalau nomor dei kadokave aphan sitame. Non jo la background yo ke kanok lo yo. Jo, jo, kanok lo yo. Jo. Hi guys, Rongker kardom. Kardom dei, kardom, kadokave aphan kardom, kardom. Happy enjoy. Rongker Day. Oh, okay, okay, okay. All the best. Okay. Oh. Da, dei, choro lo. Jo, alanglitum korte lo ke. Korte te lo, alanglitum kachinghon so kali. Lapen happy enjoy. Rongker Day. Kejutsi arni pini. Lake. La ne bong lo. Oh. Lapu ne mehai lo. Oh, ba. Oh, ta, akleng si lo, ta, choro lo. Mai tum nangtum la Robindro Vlogs lo, ta channel lang bom tum hotel like comment tum bong tha. Ang se nangtum. Okay. Chuning ri lo. Choro lo, choro lo. Lapu ne lo. Oh. Ne bang abong lo. Abong lo. Lasi la Robindro Vlogs. Oh. Labang ke subscribe share noi, langvek noi. Choro lo, choro lo. Thank you. Kadokave, happy enjoy, Karbi Anglong. Okay.